Comme un dernier rayon, comme un dernier zéphyr, anime la fin d'un beau jour. Au pied de l'échafaud, j'essaye encore ma lyre. Peut-être est-ce bientôt mon tour, peut-être avant que l'heure en cercle promené posé sur l'émail brillant, dans les 60 pas où sa route est bornée, son pied sonore et vigilant, le sommeil du tombeau pressera ma paupière. Avant que de ces deux moitiés, ce vers que je commence ait atteint la dernière, peut-être en ces murs effrayés, le messager de mort, noir recruteur des ombres, escorté d'infâmes soldats, ébranlant de mon nom ces longs corridors sombres, où seul, dans la foule à grands pas, gère, aiguisant ses dards persécuteurs du crime, du juste trop faible soutien. Sur mes lèvres, soudain, va suspendre la rime. Et chargeant mes bras de lien, me traîner, amassant en foule à mon passage mes tristes compagnons reclus, qui me connaissaient tous avant l'affreux message, mais qui ne me connaissent plus. Eh bien, j'ai trop vécu. Quelle franchise auguste, de mâle constance et d'honneur. Quels exemples sacrés, doux à l'âme du juste. Pour lui, quelle ombre de bonheur, quel délice terrible aux têtes criminelles, quel pleur d'une noble pitié, des antiques bienfaits, quels souvenirs fidèles, quels beaux échanges d'amitié, font digne de regret l'habitacle de l'homme. La peur blême et louche est leur Dieu. La bassesse, la fièvre. Ah, lâches que nous sommes. Tous, oui, tous, adieu, terre, adieu. Vienne la mort. Que la mort me délivre. Ainsi donc, mon cœur abattu cède au poids de ces mots. Non, non, puissé-je vivre. Ma vie importe à la vertu, car l'honnête homme enfin, victime de l'outrage, dans les cachots, près du cercueil, relève plus altier son front et son langage. Brillant d'un génie
orgueil. S'il est écrit aux cieux que jamais une épée n'étincellera dans mes mains, dans l'encre et l'amertume, une autre arme trempée peut encore servir les humains. Justice, vérité, si ma main, si ma bouche, si mes pensées les plus secrètes ne froncèrent jamais votre sourcil farouche, et si les infâmes progrès, si la risée atroce ou plus atroce injure, lançant de hideux scélérats, ont pénétré vos cœurs d'une large blessure, sauvez-moi. Conservez un bras qui lance votre foudre, un amant qui vous venge. Mourir sans vider mon carquois, sans percer, sans fouler, sans pétrir dans leurs fanges ces bourreaux barbouilleurs de loi, ces vers cadavéreux de la France asservie, égorgés. Ô mon cher trésor, ô ma plume, fiel, pile, horreur, Dieu de ma vie. Par vous seul, je respire encore. Comme la poix brûlante agitée en ses veines ressuscite un flambeau mourant. Je souffre, mais je vis. Par vous, loin de mes peines, d'espérance, un vaste torrent me transporte. Sans vous, comme un poison livide, l'invisible dent du chagrin, mes amis opprimés, du menteur homicide les succès, le sceptre d'airain, des bons proscrits par lui, la mort ou la ruine, l'opprobre de subir sa loi. D'où tu taris ma vie, ou contre ma poitrine, diriger mon poignard. Mais quoi? Nul ne resterait donc pour attendrir l'histoire sur tant de justes massacrés, pour consoler leurs fils, leurs veuves, leur mémoire, pour que des brigands abhorrés frémissent au portrait noir de leur ressemblance, pour descendre jusqu'aux enfers, nouer le triple fouet, le fouet de la vengeance, déjà levé sur ces pervers, pour cracher sur leur nom, pour chanter leur supplice. Allons, étouffe tes clameurs. Souffre, ô cœur gros de haine, affamé de justice. Toi, vertu, pleure si je meurs.
Je commence à